Telespetadór sira, tinan-tinan mundu tomak sempre selebra Natál no Tinan Foun ho família sira. Oinsá ema ida-idak nia sentimentu ba Natál no Tinan Foun tinan 2023? Tuirmai akompaña komunidade husi munisípiu Ainaro nia sentimentu no komentáriu. Ha'u sente kontente tebes, tanba selebra be Natál ida-ne'e ho Tinan Foun, ha'u bele hamutuk ho ha'u-nia família, ho ha'u-nia inan-aman sira. Ho maluk sira iha dook bele mai hamutuk, ami bele hamutuk ho inan-aman sira. Ne'ebé ha'u sente kontente tebes. Ha'u espera katak tinan oin ha'u bele hamutuk nafatin ho ha'u-nia inan-aman, ho ha'u-nia família sira hotu, hanesan mós sai família ne'ebé ida de'it iha ami-nia uma laran. Ha'u hanesan joven ida, ha'u sente kontente tebes, tanba bele selebra loron boot hamutuk ho família sira. No ha'u espera katak tinan oin mai, ha'u bele selebra hamutuk nafatin ho família sira, espesiál ba pai mãe. Ha'u sente kontente tebetebes selebra loron Natál no Anu Novu ida-ne'e hamutuk ho ha'u-nia família, ha'u-nia mãe, alin, maski papá la iha ona, i papá espera katak papá nia espíritu hamutuk hela ho ami selebra loron Natál ida-ne'e no Anu Novu ida-ne'e. I ha'u sente kontente tebetebes selebra loron ida-ne'e, kosok-oan Jesus mai lori dame no domin ba ami família tomak, i espera katak tinan oin mai sei furak no kapás liután. Ha'u hanesan labarik ki'ik ida sente kontente bele selebra Natál no Anu Novu ba família no espesiál ba pai mãe. Husi munisípiu Ainaro, Sabina Sansa hato'o reportajen Televizaun Timor Post.